Shalom. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, dawˇ sha ha lehˬ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 44. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 44. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu ca maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, haˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ chi ma ma te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma ve taˇ tuˬ hk'e ceh lehˬ ngaˬ hui tanˇ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve tanˇ tuˬ awˬ lawn ngaˬ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ-ehˍ maˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ-aˉ ve pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ ceh tiˉ kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ aꞈ teh leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ kaꞈ maˇ jaˇ. Iˉ kaˆ htoꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpu taˇ shaw ve awˬ moˍ geh lo sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ laˬ leh, hpu awˬ htiˆ awˬ htiˆ te taˆ veu laˇ leh, ka naˉ mehˆ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo tanˇ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Po htoˇ, sha hteˇ lonˉ chi nyi ma leˬ jaˇ le, ha k'aˉ puiˉ jaˇ le, paw sha jaˇ le, hpu chi ma ma kaꞈ tanˇ g'a ve lo tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a teˇ ca kaꞈ laˬ leh yawˇ geh lo ca tanˇ la ve yoˬ. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ chaw teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, yaꞈ nyi ca k'o shawˉ pawˍ caˇ ve, yaꞈ nyi ca g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh yaꞈ puiˉ caˇ ve chi hk'e te a shaꞈ hu chehˇ ve yehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ teˇ poˍ caˍ piˇ gaˇ k'oˆ leh, yawˇ hui caˇ tuˬ ve, yawˇ hui mvuhˇ hpeuꞈ caˇ tuˬ ve awˬ teˇ poˍ awˬ pon hpu baꞈ chi maˇ tanˇ keu piˇ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ hpu htiˆ lonˉ yuˬ keu la ve leh, haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ teˇ poˍ awˬ pon ca tanˇ la ve chi ve htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyi-a k'o, ka naˉ mehˆ lehˬ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ ve lehˬ, awˬ chi pun awˬ ha pun awˬ hiˉ pun ca g'aw maˇ peuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ poˍ-ehˍ caˇ tuˬ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve, chi maˇ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ tanˇ ve luˬ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ca k'awꞈ shawˍ-a nyi k'o, haˍ g'awˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˍ tanˇ piˇ ve chi lehˬ, sha hteˇ lonˉ hpu htiˆ lonˉ taˆ piˇ-a ve aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 41 te leh 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh bon yehˬ lonˉ ve hpu taˇ keu kuiˬ hpawˇ lo mui taˍ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh oˇ kaˬ lo hpu taˇ ca keu la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ leh laꞈ sheh hk'aw lo kuiˇ pehꞈ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ ceh keu taˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ keu maˇ jaˇ ve lehˬ, yaˇ miˇ ma chi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo keu leh, yaˇ miˇ ma chi ve lehˬ, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpu taˇ keu ve sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ keu ve k'oˆ ve chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ yawˇ hui hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, choˬ kaˬ lo keu-a ve awˬ htiˆ lonˉ k'oˆ ve chi, yawˇ hui awˬ pon ca k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, a ciˉ ceh tiˉ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve a ciˉ kaꞈ maˇ heuˆ ve hpu taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ keu ve hpu taˇ chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ cawˬ-a ve, yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ hui cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh tanˇ ve, tanˇ keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, mehˇchawˇma ve hpu taˇ k'oˆ ve chi i jaˇ ve awˬ ceuˬ, chi maˇ heˆ tiˉ keu g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˇchawˇma ve hpu taˇ k'oˆ ve chi hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tanˇ ve, saˍ kehˉ k'o teˇ hkui tiˉ tanˇ g'a sheˍ, saˍ kehˉ aꞈ kehˉ kaꞈ tanˇ g'a ve hpu taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, mehˇchawˇma ve hpu taˇ a cehˇ ceh teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'awꞈ dawˇ loˬ le. Mehˇchawˇma ve hpu taˇ lehˬ, a shaꞈ hu tuˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ ve pa taw, ka naˉ mehˆ maˇ jaˇ ve tanˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma nyi le k'oˆ k'o, awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ maˇ ve maˇ maˇ ve htaꞈ nyi maˇ heˆ. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi. Te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ lawn nyi Kawˇrenˍhtuˆ 8:12 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ ca taˇ keu la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ lo miˇ yaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ g'aweh heuˆ sheˍ ve, yawˇ hui ve caˇ tuˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ g'aweh heuˆ sheˍ ve, yawˇ hui awˬ pon awˬ leuˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yuˬ leh tanˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve tanˇ tuˬ chaw awˬ leuˉ cawˬ ve maˇ heˆ, chi ceh cawˬ leh chi hk'a peu-eˬ tanˇ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ nyi ve k'o, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ nyi ve k'o, Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ ve mehˇchawˇma awˬ e yaˇ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve k'o, caˇ tuˬ chi maˇ heˆ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˇ te piˇ laˇ maˇ te piˇ laˇ, te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh caˍ piˇ taw piˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha nyi ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ chi ma ma nawˬ tanˇ leh te a ve kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, piˇ gaˇ ve nyi ma, te gaˇ ve nyi ma, nyi ma leˬ ve Saˍtanˍ nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawehˬ te k'o, nawˬ hk'aˬ hui hui hk'aˬ ma ma te g'a te deˇ yoˬ. Saˍtanˍ maˇ cawˬ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nyi ma cawˬ leh Saˍtanˍ cawˬ k'o, nawˬ laꞈ sheh teˇ peuˬ g'a g'a ca htawˇ a ve leh awˬ to teˇ peuˬ g'a g'a tu te a ve, chi maˇ g'a piˇ a ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha chi ma ma ve htaꞈ nyi ve maˇ heˆ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nyi ma leˬ k'o, Saˍtanˍ nyi ma cawˬ k'o, ngaˬ hui tanˇ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ k'oˆ ve leh, maˇ jaˇ k'oˆ leh tanˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ cawˬ haꞈ k'o, tanˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ haꞈ ve a ciˉ ceh tiˉ ve kaꞈ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh nawˬ piˇ a ve yoˬ law k'o, oˇ ve lehˬ ha lehˬ ha k'a maˇ cawˬ cawehˬ te leh chi ma ma piˇ ve aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Saˍtanˍ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo te-oˬ ve yoˬ law k'o, maˇ ve i ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ ha k'a te ve chaw aꞈ ceh tiˉ ha lehˬ ve yoˬ, haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve ha lehˬ ha k'a te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ yuˬ te ve le. Maˇ cawˬ ve aꞈ yuˬ te ve maˇ heˆ, cawˬ ve aꞈ yuˬ te ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ bon yehˬ lonˉ te ve, hpu taˇ kaꞈ loˍ jaˇ ve, chi pa taw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ lehˬ hpu 1000 shehˉ cawˬ k'o lehˬ, 500 shehˉ le, teˇ hkoˇ 500 shehˉ teˇ pawˆ tiˉ bon yehˬ lonˉ te ve chi htaꞈ ngaˬ taˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yoˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ 1000 shehˉ cawˬ k'o lehˬ, 500 k'oˆ ve chaw bon yehˬ taˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Oˇ, oˇ hk'e k'o, nawˬ vaꞈ nyiˇ hkeh hu a ve teˇ hkeh bon yehˬ taˇ piˇ neˬ, bon yehˬ te ve htaꞈ taˇ e neˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Oˇ, maˇ hpehꞈ neˬ, ngaˬ awˬ chi ve nyiˇ hkeh ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve. 1000 shehˉ k'oˆ ve yawˇ maˇ cawˬ ve pa taw yawˇ taˇ g'a ve, vaꞈ nyiˇ hkeh k'oˆ ve chaw yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh taˇ maˇ g'a ve. Saˍtanˍ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve htaꞈ taˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, cawˬ ve htaꞈ taˇ ve. Ngaˬ cawˬ la htaˇ te laˇ, cawˬ la htaˇ te laˇ k'oˆ ve chaw Saˍtanˍ nyi ma leˬ ve maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve yuˬ leh hehꞈ te laˇ ve, ga laˇ ve mehˬ, hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ piˇ laˇ ve mehˬ k'oˆ leh, cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ g'a ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, maˇ cawˬ cawehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Ca chiˇ ca ngaˬ leh piˇ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ te g'a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, oˇ ve lehˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ leh te ve k'o, oˇ ve awˬ maˇ ve i ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ yonˍ leh g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ mehˇchawˇma chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Piˇ a k'o, aˬ mvuhˬ hkanˇ ca tuˬ maˇ cawˬ. Piˇ a k'o, shawˉ pawˍ naꞈ awˬ pon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi yawˇ maˇ dawˇ haˍ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve naˉ, Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ mehˇchawˇma awˬ e yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ caˍ piˇ a k'o, ngaˬ hui maˇ g'a caˇ-oˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Ngaˬ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ hui ve caˇ tuˬ chi maˇ yawˇ k'ai k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve pa taw hk'a peu-eˬ Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ g'a ve, mehˇchawˇma chi ve, yaˇ miˇ ma chi ve kaꞈ yawˇ geh kuiˇ pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ cawˬ ve chi kaꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ yonˍ a ve pa taw, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve, aˬ mvuhˬ shawˉ pawˍ k'o hpaꞈ nyi k'o maˇ hpehꞈ la nawˬ, teˇ pawˆ maˇ hkawˇ k'oˆ ve naˉ, တစ်ခါသေဖူး ပြိုဖူးနားလည် k'oˆ ve, Teˇ pawˆ suh jaw ve k'o, suh baˆ k'aw baˆ ca haˍ jaˇ ve pa taw, k'aw hpfuhˇ na g'a ve, suh baˆ hpfuhˇ na g'a la ve, awˬ hpfuhˇ shiˍ la ve, haˍ jaˇ la ve, a shiˍ la ve pa k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ vuiˬ naw htawˆ jaw ve chaw k'o, zuhˇ naw mawˬ kaꞈ cheˆ cheˆ k'ai k'oˆ ve teˇ hpaˍ pa taw leh, teˇ pawˆ te yaꞈ aˉ jaw ve, teˇ pawˆ shonˇ aˉ jaw ve, teˇ pawˆ peuˬ aˉ jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ peu-eˬ la ve, k'awꞈ shonˇ-e la ve, a hkiˉ ve, fanˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve loˍ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve hk'a biˇ cawˬ k'o, k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ leh laˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, shawˉ pawˍ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ sheˍ ve, yaꞈ nyi piˇ laˇ ve a shawˉ pawˍ ca haꞈ shaˉ-e k'o, aˬ htoꞈ ma ve a shuˍ tuˬ le. Maˍ naˆ hkaoˍmonˇ a shuˍ ve, yaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi ceh g'awˆ mehˍ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ maˇ na leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca dawˇ haˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi awˬ pon ca g'awˆ teh ve hk'a peu-eˬ kuiˉ k'ai luˬ k'ai ve k'o, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve awˬ g'aˇ nuˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma yonˍ chehˇ le, hk'aˬ ma peu chehˇ le, hk'aˬ ma g'aˇ va chehˇ ve le k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha haꞈ leh nawˬ te ve awˬ hk'oˆ lo nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon nawˬ gu teh ve maˇ jaˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ haꞈ ve yonˍ ve chi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'o, nawˬ maˇ gu teh-a kaꞈ, nawˬ awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, lehˬ a shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ, a shu yawˇ ve yaˇ lehˬ heˆ g'a tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ jaˇ-e k'o, awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ, tuˍ keu tiˆ keu taˍ leh, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ kaꞈ nyi hkawˇ maˇ nawˇ lawꞈ lawꞈ kanˉ te-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kanˉ kaꞈ uiˍ la ve tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha gu teh piˇ-a ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ miˇ ma mehˇchawˇma awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon te ve teˇ hpaˍ chi a ciˉ ceh tiˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a ciˉ ceh tiˉ cawˬ-a ve te-a ve dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Saˍtanˍ hk'a biˇ cawˬ leh te-a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ la ve, kuiˉ pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ keu ve mehˇchawˇma ve awˬ lawn yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve, yaw maˍ laˇ chehˇ ve hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh maˇ na g'a leh, liꞈ i jaˇ ve tanˇ tuˬ a k'o mehˇchawˇma ve tanˇ tuˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Liꞈ i jaˇ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, chi ma ma cawˬ leh maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh ca keu la ve k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw i jaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve tanˇ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ leh chiˇ aꞈ leh hk'a peu-eˬ tanˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mehˇchawˇma ve tanˇ tuˬ chi i jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh Saˍtanˍ cawˬ leh nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ a ciˉ ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ maˇ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ g'awˇ ve pa taw tanˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, tanˇ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, tanˇ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ ve ceh ceh cawˬ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, maˇ tanˇ k'o maˇ cawˬ g'a. Caˬ maˇ te k'o caˬ maˇ g'a g'euꞈ awˬ maˇ g'a caˇ. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chaꞈ jaˇ ve nehˆ naw jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ i jaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, tanˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˇchawˇma hk'a shuˍ ehˍ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh oˇ ve lehˬ maˇ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ bon k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ-a kaꞈ, shu ve a ca tehˆ a k'o k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ, a ciˉ ceh tiˉ dawˇ-a kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon yoˬ law k'o, nyi ma leˬ ve leh Saˍtanˍ hk'a biˇ cawˬ leh, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh te g'a ve mehˇchawˇma ehˉ htaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a mi tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma leˬ leh nyi ma pfuhˇ leh, Saˍtanˍ cawˬ ve hk'e te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ cawˬ ve pa taw i jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ paˉ awˬ pon maˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ ve yoˬ law k'oˆ kaꞈ, cawˬ maˇ jaˇ ve a shawˍ nyi k'o ngaˬ hui tanˇ tuˬ chi i jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma leˬ leh nyi ma pfuhˇ leh te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh Saˍtanˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ naˬ hehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ. chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ leh, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chehˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, chi yawˇ ve co zuhꞈ ha zuhꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ leh bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ tuˬ ga laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'aw tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, a cawˬ pa taw leh ngaˬ ve venˇbaˆ peuˬ peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Hkriꞈ tcuh baˬ la peuˬ, ngaˬ ve paˍ meh k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htaˇ, a lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve paˍ meh k'ai peuˬ. Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw la htaˇ, haiˬ ve meh k'ai leh ngaˬ ve venˇbaˆ peuˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ chehˇ leh, neˇ haiˬ tawˆ k'ai peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ meh k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htaˇ, a lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve venˇbaˆ meh k'ai peuˬ. Hkriꞈ ponˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ nyi ma dawˇ sha chehˇ. Ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ, ngaˬ ve venˇbaˆ meh k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htaˇ, a lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve venˇbaˆ meh k'ai peuˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, a htoꞈ pa taw le ngaˬ ve venˇbaˆ k'oˆ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Hkriꞈ tsuhˇ baˬ la peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ meh k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htaˇ, a lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ ve venˇbaˆ meh k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htaˇ, a lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw